yalana. Kerei kemuni sara na dabe tiko mai ra, ni toso voleka mai, e? Da mai tawana mada ga na dabe, da mai dabe tiko e loma. Qai lai vei ira na muri mai, me ra na qai dabe tiko mai muri. Me da mai laveta mada na Kalou qo, da vakalagalagia, da vakacerecerea. Sa tiko qo o koya, haleluya. Sa dodonu me rokovi, sa dodonu me lagiti, me vakasukai ga vei koya na cecere. I Jisu na Karisito. O, i Jisu na Karisito. Mo ni tiko mada e neimami soqo. Neimami soqo, haleluya. Vakayadota, marama, glory. O, marau ki vua na Kalou, marau, marau, ni da soqoni vata. Vakadua tale, i Jisu, i Jisu na Karisito, mo ni tiko mada e ke. Haleluya, na neimami soqo, me ka vakayadota, marau, marau. O, marau ki vua na Kalou, marau. Haleluya, ni da soqoni vata. Sa ka rekitaki, ka rekitaki vei au na nomuni vosa. Sa ka yaga dina ni Dina ni o vei ira na sese tu marau, marau. O marau ki vua na Kalou, marau. Haleluya. Ni da soqoni vata, marau, marau. Glory, glory, glory. Marau ki vua na Kalou, marau. Haleluya. Ni da soqoni vata. Vakadua tale, i Jisu, i Jisu na Karisito. Mo ni tiko mada e ke. Haleluya, na neimami soqo. Haleluya, me ka vakaya. Glory. Marau, marau. O, marau ki vua na Kalou, marau, marau, marau. Ni da soqoni vata. Jisu ga, Jisu ga, Jisu ga, Jisu ga. Au kalougata mai e vukumuni na Karisito, ni sa raica ena ka sa veilatai na nona lomana. Sa sega ga, sa sega ga niu madua, o, niu tu sa na katu, o, se vaka. Me ia na vakavinavinaka vei Jiova. Aleluya. Me da vakavinavinaka vei koya na Kalou ni veikalou. Koya na Turaga ni veituraga. Eda mai meke, eda mai lade, eda mai vakatusa tiko ni o koya ga na noda inuinui bulabula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Aleluya. Dolava tiko na yalomu vua na Kalou. Aleluya. Vakanamata na yalomu vua na Kalou sa tiko vata kei keda ena siga nidai. He is Jehovah Shammah. He is here in our midst right now. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Dolava iko vua na Kalou. Yes. Let us bless the Lord that we serve. Hallelujah. Who is here right now? I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord, and I will bless thee, O Lord. Hallelujah. I will bless thee, O Lord, with a heart. Yes, Lord, my God, and I will bless thee, O Lord. I will bless thee, I will bless thee, Lord, and I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. Hallelujah, Lord, with a heart of thanksgiving, O God, I will bless thee, O Lord. Lord, make me an instrument, O Lord, Lord, make me an instrument. Yes, Lord, an instrument of worship. I lift up my hands to your name. Yes, Lord. Lord, make me an instrument, an instrument of worship. Yes, I lift up my hands to you. Lord, make me a symphony, a symphony of worship. Lord, make me a symphony. Oh, a symphony of worship. I lift up my hands to you. Yes, Lord, Lord, make me a symphony, a symphony of worship. I lift up my hands to you. Sing it again. I will bless thee, O Lord. keda na yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. We will bless you, Lord. Hallelujah. Keimami vakarokorokotaki kemuni na neimami Kalou. Keimami cuva vei kemuni na neimami Kalou. Keimami vakanamata vei kemuni na neimami Kalou. Kemuni na neimami vakabula. Kemuni na neimami drodro. Kemuni na neimami vakavakacegu. Kemuni na neimami vulivuli mai na cagi. Kemuni na neimami vakacuru mai na cava. Kemuni na uciwai na vanua dravu e siga. Kemuni o Jiova Rafa na dau ni veivakabulai levu. Kemuni o Elohim. Hallelujah. Kemuni o Jiova Tsidkenu. Yes, hallelujah. There is anointing in His presence. There is glory in His presence. If you are sick today, His glory will heal you right now. If you need relationship to be restored, you are in His presence, and His glory will restore your relationship. If you are far away from God right now, His glory, His anointing, His presence will restore your relationship with your Father. Hallelujah. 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 Rabasiki anderia mamasa. Kokora mama sitiria keria mama. Sitiria anderia mama kudu. Sikira mama anderia mama. Kokora mama anderia mama. Hallelujah. In His presence. In His presence. In His presence, there's peace right now. In His presence, God is speaking to you right now. He is for real. E vosa tiko na Kalou vei keda ena siga edaidai. Ni da tiko ena nona serau, e marautaka koya, e boi vinaka vei koya ni da mai laveti koya ena siga edaidai. He's so happy. He's so proud of us when we uplift Him on high. Because He deserves all the glory. And He deserves all the honor. He deserves all the praise. Hallelujah. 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 Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa ciqoma, Turaga, ni keimami sa tiko ena nomuni serau. Keimami sa vakatusa, Turaga, e sega tale e dua na vanua me talei, me taucoko, me totoka, me vakataka na gauna keimami tiko kina oqo ena nomuni serau. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni that you are here with us, and you will speak to us, and you will do what you do best, and that is speaking to your people and touching them individually in your own special way. Vinaka vakalevu sara na Kalou na soqoni vinaka oqo. Keimami sa laveti kemuni. Keimami sa vakarokorokotaki kemuni. Jisu, neimami Turaga vinaka, neimami iVakabula dina. Dera bakaliate, sitiriaka na masutu. Dora bakale me sikinde makoa. Tiriako na maso. Dura bakere keriato. Lalamasada, dera mekiata, kuate remekiki, limasada, ramatakiate, seke remekiti kuramasati. mai. Tou na tale tiko na mai dabedabe ena yakavi vinaka nikua, vakabauta ni da marautaka tiko na iserau ni Kalou eda tiko kina ena yakavi vinaka edaidai. Gauna tiko ni noda soli, ena kerea me kauta cake tiko mai na bulletin soli ena siga vinaka nikua, na qai kerea tiko na turaga na qase ni lotu, tale na brother Simi, me na dua tiko na masu, masulaki keda tiko, masulaki ira tale tiko na sarasara tiko mai, vaka tale ga kina vei keda veisoqosoqo lotu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kerea me dua tu na talatala sere, kauta cake sara tiko mai na nomu soli, katini, madrali, ena rua tiko na noda soli, noda soli ni misa ni na oti na vunau, sa na qai toro tiko vei keda na noda soli ni misa ena yakavi vinaka edaidai. Bring all your gifts to the altar. Bring all your gifts to the Lord. Hallelujah. Vakarau turu tale tiko vei keda na soli. Kerea meda na tu cake vata. Vaka tiko na nomu katini, nomu madrali. Kauta cake mai, me cabora vua na Kalou. Cavuta vua na nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na veika lelevu e vakayacora na Kalou ki na nomu cakacaka. Veivakabulai tiko vua na nomu bui ni gone, nomu qarava tiko. Veivakabulai tiko, veisotavi tiko kina veimatavuvale yadudua ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah. Meda mai vakacerecerei koya. Ni toso cake mai. Koya mada ga e sara na madrali, na katini, toso cake mai. Da mai masu vata vua na Kalou. Da mai vakalagilagia. Da mai vakacerecerei na Kalou. Ni qai bera ni caka tiko vei keda na masu. Hallelujah. Hallelujah. Bring all your gifts to the altar. Bring all your gifts to the altar. Yes, Lord, bring all your gifts to the Lord. He's so willing, Lord, He's so willing, oh, able to bless you. So bring all your gifts to the Lord. He's so willing, yes. He's so willing and able to bless you, Lord. So bring all your gifts to the Lord. He's so willing, yes. He's so willing and able to bless you. So bring all your gifts to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Vica na yaca e kau cake tiko mai. Sister Ana Nauci, Kasi Maafu, vata kei Una. Tiko mai vale o, e? Na yakavi ni siga nikua. Na laveta cake na yaca tolutolu oqo vua na Kalou. Tauvimate, e rawa ni veisereki na Kalou ena yakavi nikua. Da masu ena vakabauta na veika lelevu ena vakayacora na Kalou. Na vanua ga e tiko kina. Na vanua ga rau tiko kina. Na vanua ga ratou tiko kina. Hallelujah. Na tatara kina na Kalou. Vakatutusa ni marama turi drabalavu, tukuna o koya, meu tara wale ga na tutu ni nona isulu. Kevaka wale ga meu tara na tutu ni nona isulu. Ena yakavi nikua tou na vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. O koya ena tu vakadua me na veisotavi ena yakavi ni siga. Hallelujah. Cavuta mada na nomu vosa ni vakavinavinaka ni sa ia na veivakabulai na Kalou ena yakavi nikua. O, keimami laveti kemuni na Kalou. Lave cake mai e vica na yaca keimami masulaka vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni na ia na veivakabulai. O, Hallelujah, hallelujah, Lord, Lord. Oh, hallelujah. Turaga, keimami tacake tale yani vei kemuni na yakavi ni siga nikua. Yalo e rokovi kemuni, na yalo e vakacerecerei kemuni. Turaga, keimami raica tiko na veika lelevu ko ni vakayacora na Kalou, ni sa dodonu ga me vakalesui vei kemuni na lagilagi. Keimami tucake ena siga levu ni siga nikua me keimami mai cavuta wale ga neimami vakavinavinaka lesu vei kemuni. Na loma ni veimacawa ko ni veisotavi tiko mai kina na Kalou. Keimami via vakalesuya ga vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni soqosoqo ni lotu na Kalou, na nomuni veisotavi tiko. Vinaka vakalevu nomuni serau, nomuni tiniana, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Sega tale ni dua na yaca. Keimami na vakalesuya ga vei kemuni na cecere. Vica na yaca Turaga sa laveti cake mai kina ena yakavi nikua. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na bula nei Ana na Kalou. Vinaka vakalevu na nona sa veilakoyaki. Vinaka vakalevu na dra ka tiri mai Kalivari. A drodrovi koya mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu na nomuni sa tatara na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka ni vuniwai. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Io, i kemuni na vuniwai levu duadua. Na nodra vuniwai na vuniwai na Kalou. Koya gona keimami sa vakalagilagi kemuni kina ena yakavi nikua. O, me vakalesui ga vei kemuni na cecere. Qase Ma'afu na Kalou, keimami masulaka tale ga vei kemuni na nomuni tamata. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na tatara kina na nona bula. Tauvimate vesuki tiko na Kalou, keimami sa kaciva tale tiko ga na dra ni Kalivari. Ka tiri mai Kalivari ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Me drodrova na nona bula na Kalou. Me na tucake, me na vakatusa ni o kemuni na Kalou. Sister Una mai Valeo na Kalou, keimami sega ni guilecava vei kemuni. Nona bula, nomuni marama na Kalou. Vinaka vakalevu, keimami sega ni kila na cava e sotava tiko. O i kemuni ko ni kila na Kalou. O i kemuni ko ni kila na veivanua e tu kina na Kalou. Na dredre cava e sotava tiko na nomuni marama na Kalou. Keimami sega ni kila. Baleta o kemuni ko ni kila na veika sa tu oti mai liu. Kemuni ko ni sa kila na veika se bera mai. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami laveta cake na bula nei Ana vei kemuni ena siga levu ni siga nikua. Ni veisotavi na Kalou, ni ia na veivakabulai, ni tatara kina na bula. Me na yaco tiko ga na veivakarokorokotaki ena yacamuni ena yakavi nikua. Kei na neimami bula taucoko vakaisoqosoqo ni lotu ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu nomuni veisotavi tiko ena nodra cakacaka yadudua. Nodra dui matavuvale mai Viti. Vinaka vei ga na vanua ra tiko kina na Kalou, keimami sa vakalagilagi ga vei kemuni. Vei ira kece na wekai keimami era tu volivoliti keimami qo. E New York na Kalou, Hayward, Turaga, veivanua taucoko qo e Amerika na Kalou, keimami sa masulaka vei kemuni. Keimami sega ni kila na cava era lako curuma. Io, ni na tatara kina na nodra dui bula yadudua ena siga nikua. Koya tauvimate ni na tara na Kalou. Koya dravudravua ko ni na vakasinaita na nona taga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, vei ira tale ga na sarasara tiko mai na live stream na Kalou. Ni tatara kina na nodra bula na Kalou. Vei ira beka na se qai vakarorogo mai vakadua na Kalou. Ni tara na yalona na Kalou. Vei ira na sa dau vakarorogo tiko mai na Kalou, se sarava tiko mai na live stream, ni tara Turaga na nodra bula. O, me ra na lesu mai, me tarai ira na nomuni kaukauwa na Kalou. Ni sega ni neimami kaukauwa, sega ni neimami qaqa na Kalou, qo na nomuni ga na Kalou. Me na vakalesui tiko ga vei kemuni na cecere. Vinaka sara vakalevu Turaga, era kauta mai na nodra katini, na nodra imadrali. Turaga, na nomuni tamata, me ra mai cabora lesu vei kemuni na veika ko ni a vakalougatataki keimami kina. Keimami via vakalesuya tale vei kemuni na cecere. Keimami na vakalesuya ga vei kemuni na lagilagi. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi na Kalou kei na neimami dui bula yadudua. Me na rokovi ka dokai tiko ga na yacamuni, vakasukai tiko ga vei kemuni na lagilagi. Keimami masu sega sara na yacamuni, yacamuni ga Jisu, ka iVakabula dina duadua ga. Hallelujah, hallelujah. Vakatu ka dua na talatala sere na yakavi ni siga nidai. Koto cake tu me soli. Hallelujah, na yakavi nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Eda marautaka tiko na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Eda marautaka na Kalou, vakasausauti koya na Praise on my lips, Lord. I'm gonna praise on my lips. Go. I'm gonna praise on my lips. I'm gonna praise on my lips. Yes, Lord, I'm gonna dance on my shoes. Yeah, I'm gonna dance on my shoes because of you. Praise on my lips, Lord. I'm gonna praise on my lips. Yes, Lord, I'm gonna praise on my lips. Hallelujah, I'm gonna praise on my lips because of you. Hallelujah, Lord, I'm gonna praise on my lips. Yes, Lord, I'm gonna praise on my lips. I'm gonna praise on my lips because of you, Lord. Hallelujah, hallelujah. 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 Marautaka tiko na qaravi Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua, gauna vinaka oqo na veikidavaki kina vei keda. Hallelujah. Da dabe tale tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua, taumada da kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Hallelujah. Vakasausauta na Kalou na Yalo Tabu. Sa tiko vata kei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na vuku ni talatala qase, vaka kina vei ira na ratou na matabose. Keimami kidavaki kemuni tiko vakatautauvata na lewe ni soqosoqo lotu ena New Hope Worldwide Assemblies of God in Newark. Ni rairai bulabula vei kemuni. Praise the Lord. Ni marau tiko, ni marautaka tiko na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Keimami kidavaki kemuni tiko ena vale ni Kalou ena siga nikua. We would like to welcome, extend our welcome to our brothers, our uncles here. Praise the Lord. We welcome you to the house of the Lord. And we believe and trust that the Lord will bless you. Will bless you, uncle, our grandpa. Praise the Lord. We welcome you to the house of the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa tara ni gole cava mo kidavaki na wekada ra sarasara tiko mai, sa ra vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Keitou marautaka ni da mai veitomani. Da sega tale ni sota e dua tale na vanua, da sota sara tu ga ena serau ga ni Kalou. Keimami kidavaki kemuni tiko na weka i keimami ni dau vakarorogo mai. Vei kemuni se qai vakarorogo tale ga mai vakadua, keimami kidavaki kemuni ena vuku ni talatala qase, talatala Inoke Baleniuluvatu, ira na lewe ni soqosoqo lotu e Newark. Ena siga nidai keimami sa vakavinavinaka, keimami kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Sega tale ni gole cava mo kidavaki talatala Joe Soqeta, dou bula vinaka, vaka dou sarasara tu mai. Bula vinaka, sa vakabula tale tu mai vei keitou. Vaka kina vei Sister Lo, vei Nilo, sarasara tu mai Valeo. Vaka tale ga kina vei Brother Charlie, turaga ni Macuata, sa tiko sara mai ko Saudi Arabia, tou sarasara tale tiko mai. Brother Charlie, keitou sa kidavaki kemudou tale ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena siga ni Brother Waka se duadua, Reverend se, keitou sa kidavaki kemudou tale ga ena siga nidai. Vaka kina vei kemudou na sarasara tu mai Jamani, mai England, mai New Zealand, Australia, mai Viti. Vei kemuni tale ga na wekai keimami ni sarasara tiko Amerika. Ni sa kidavaki ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena yakavi vinaka ni siga, keimami masu me na biuta laivi o lomalagi ena vanua ni tiko mai kina. Ena siga nikua, sega ni gole cava mo kidavaka tale ga na matasere rogorogo vinaka. Hallelujah. Vakasausau mada ena siga nidai, Brother Simi, vaka kina vei iratou na lewe ni matasere, dou sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena siga nikua, sega ni gole cava mo kidavaka na noda iliuliu, na tabana vakaviti, talatala qase Bati Basaga. Keimami marautaka ni bulabula vinaka tu ena siga nidai. Keimami vakavinavinakataka tu na veimarau na Kalou. Keimami vakavinavinakataka tale ga ni ciqoma tu na veisureti malumalumu ni gade sobu mai vei keimami. Keimami sa namaka ni na talai vei keimami o lomalagi ena vosa ni Kalou sa biuta vei kemuni na Kalou. Ena siga nikua, neimami masu me na veivakalougatataki tu na Kalou ena nomuni matavuvale, vaka kina na gauna ni nomuni veiliutaki ni tiko kina ena siga nidai. Sega ni gole cava mo kidavaka na matavuvale vei talatala Inoke, vaka kina vei Radini, vaka kina vei iratou na gone, dou sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena siga vinaka nikua, vica ga na ka me kena vei keda, sega ni veisau na masumasu. Vakaraubuka qai tiko na masumasu. Praise the Lord. Cagilaba se walima cagilaba lako mai, da na mai masumasu ga lako mai. Praise the Lord. Ena veimama ni 9 kei na veimama ni 11 na corporate prayer. Qai gole mai na 12 kei na mataka, yacova na 5. Da na qai chain prayer kina. Kevaka o galala, au tukuna vei kemuni, kevaka o na lako mada ga mai veimama ni macawa, mai masu ga lesu tale. Praise the Lord. Vakalougatataki kemuni kina na Kalou ena siga nidai. Sega tale ni gole cava mo kidavaka vei, meu kacivaka vei keda na noda lotu ni combine na macawa mai qo, keda na Bay, e. Da na mai sota tiko kei na 3 na kaloko na macawa mai qo. Au kila ni da sa nanamaki tiko kina. Ena 3 na kaloko na macawa mai qo, ke o osooso, tovolea mo vagalalataki iko toka mai. Praise the Lord. Tou na mai host tiko i ke ena macawa mai qo, na Siga Vakarauwai, ena 3 na kaloko na yakavi. Ko me ga vica na ka meu kacivaka, au sa sega tale ni toro vakadewa, au sa toro dei talatala. So tale me ga na ka meu mai kacivaki vei keda ena yakavi. Vakasosomitaka mada ga na Kalou ena yakavi. Emeni. Praise the Lord. Ni kuri ga ni ka me kacivaki vei keda na noda, sa da kila tiko qo na noda lotu ni mission, e? Na oti ga qo, de 100 na dola wale. Emeni. Ya na nomu teitei. Hallelujah. Vakabauta. Without doubt, the word of God, hallelujah, said that it's more blessed to give. Amen. The measure you give, the measure that you will receive. Amen. Hallelujah. Ena soli ga vakalevu, ena qena tale ga vakalevu ni veika ena sova yani vei na Kalou ena yakavi ni siga edai. Na noda soli levu tale ga ena ika8 ni Noveba. Sa vakavakarau kina ni oti ga qo. Amen. Sa lako tale tiko ga mai na veitaratara mai Viti, au sa kacivaka mai na lotu tale tiko ga ni mission. E dua na valenilotu. Au vakabauta eda sa na veivuke na kena tara se eda sa na tara sara, da vakailavotaka yani. E valenilotu mai Cakaudrove. Valenilotu vou, sa qai tekivu vou sara, sa rawa na kena lisi. Oti ni 1 na eka. Emeni. E sa vakacakaudrove. E sa vei kemuni kila na vanua mai Vunidamoli. Okay. Amen. Sa vakacakacaka sara tiko na vei 80 by 40. 80 by 40. E baleta ni yau ni dabedabe. Praise the Lord. 80 na kena balavu. Amen. E sa raica kemuni vaka. Ko na cakacaka e. Amen. Sa veivakarau na kena matabose me da dodoliga yani ki Viti. Sa na rairai tekivu na yabaki qo, da tomana tiko na yabaki mai qo. E nona kina na Kalou, lagilagi kei na vakarokoroko. Qo na yasayasa vaka-Wailevu, e? Wailevu e dua na tikina levu mai Cakaudrove. Sa qai rua tiko ga kina na kena valenilotu, Assemblies of God. Qo mai na kena ikatolu, cakacaka vou sara ga. Sa na vakaitavi yani kina ena vuku ni teitei, sa lako ga na kena lotu ni mission, sa kacivaki tale ga vei keda. Noda itavi ga meda ciqoma, noda itavi ga meda na masulaka vua na Kalou. Amen. Kauta vua na Kalou na kena tara na valenilotu vinaka qo, hallelujah. Mai Cakaudrove, na yasayasa vaka-Cakaudrove. O ni bera ni o Laucala, sa tiko na vanua qo o Vunidamoli, e? Praise the Lord. Kevaka o ni kila vakalailai kea. Amen, hallelujah. Vakalougatataki keda kina na Turaga. Amen. Ena veika e kacivaki tu vei keda. Amen. Da na vakarorogo sara qo na special number mai vei ratou na praise and worship. Amen. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, yakavi ni siga nidai, na sere oqo e vagolei yani vei kemuni, ni vakalougatataki kina ena yakavi ni siga nidai. Nuitaka na gaga ni sere oqo ena laveti kina na Kalou, ka veivakalougatataki tale kina vei kemuni vakayadudua sara vakarorogo tiko mai. God bless. Yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life. Rose of Sharon, show me how to grow in beauty in God's sight. Oh, fairest of 10,000, make me a reflection of your love. Hide, oh Lord, days to shine down on. Let your love shine through me in the night. Oh, yes. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let me know your wisdom. Show me things And Lord, I want to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Oh, make it right, my God. Yes. Taste the shine on me. Hallelujah. Let your love shine through me in the night. Lord, I see a world that's dying, wounded by the master of deceit. Oh, yes. Groping in the darkness, haunted by the years of past defeat. Oh, yes, Lord. But then I see you standing near me, Lord, shining with compassion in your eyes. Oh, yes, Lord, my God. Jesus, shine down on me. Oh, let your love shine through me in the night. Sing it, lead me, Lord. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let me know your wisdom. Show me things I've never seen before. Lord, I want to be your witness. Oh, you can take what's wrong and make it right. Oh, Lord, my God, taste the shine on me. Let your love shine through me in the night. Oh, Lord, taste the shine on me. Let your love shine through me in the night. Ah, Jesus, Jesus, shine down on me. Oh, let your love shine through me in the night. Woo, hallelujah. Hallelujah. Amen. Nuitaka ni vakalougatataki keda na sere ya, na sere. Vakarokorokotaki kina na Kalou. Macawa tale ga mai qo, na dua tale tiko na noda vulagi, na talatala qase. Sere mai ya, Siki Vosa. Ya, na macawa mai qo, na mai vakaitavi tiko vei keda, mai sureti mai na kuni lotu ya. Amen. Na vakalougatataki keda kina na Turaga. Veisiko tale ga sa tekivu na macawa sa oti. Au sa veisiko tiko yani ena so na vanua, talatala Vati. Dola tale tu ga na veisiko na macawa qo, mo ni tiki na Vukelulu. Kevaka o vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nidai, au vinakata me lai caka yani e dua na vuli Vola Tabu se lai vakacabori yani e dua na masu, veitaratara mai, e dua ga o kila, me ra lai mai vei keirau, veisiko ena vakayacori yani ena vanua o tiko kina, veisiko ya, kauta vata tiko yani kei na vosa ni Kalou, sega me baleta na yaca ni soqosoqo ni lotu, me baleta na cakacaka mana ni Kalou. Sa vakayacora tiko na ivakataotioti ni gauna oqo. Emeni. Moniti kei na Vukelulu, ena veiqaravi ni valenilotu, sa vakadrodroi tiko yani vei kemuni na lewe ni lotu. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai na live stream. Yes, Lord. You are part of this ministry. Amen. Hallelujah. If you desire to be visited and be prayed for, do not hesitate to contact us, contact whoever, so that we can receive the message. For sure, without doubt, we will come over, hallelujah, and share with you the word of the Lord. Vaka kina na veimasulaki vei ira na tauvimate sa vakatikitiki tale tu ga yani. Emeni. Kalou se sega ni veisau na nona cakacaka mana, na nona veivakabulai vei keda. Emeni. Vakasausau mada vua na Kalou. Masulaki tiko ga ni veisiko. Hallelujah. Vakayacori tiko ga ni veivale. Emeni. Sa vakayacori tiko na vakasasa vakavalehu, ka vaka kina vei keda oqo. Ena tovolei me vakatetei yani na vanua oqori mai Santa Rosa, Mill Valley. Hallelujah. San Rafael. Emeni. Vanua ga sa dolava mai na katuba na Kalou. Haleluya. Na lako yani kina, kau yani kina na itukutuku vinaka. Baleta e kaya vei keda na iVola Tabu, go, go, go. Amen. If we sit, if we sit, if we sit. Hallelujah. Sega ni dua na ka e rawa, sega ni dua na ka e yaco. We need to go, hallelujah, and preach the gospel. Go na lotu ni mission. Eda mai vakayadrati, eda mai vakabulabulataki. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Tucake. Dolava tiko na yalomu, dua mada na sere totolo, sere bula. Me rawa tiko ni da rogoca na vosa ni Kalou, hallelujah. Vakarautaka mai na yalomu vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi ni siga nidai. Nuitaka na vosa oqo ena lako yani ena kaukauwa, ena vosa taudonu, hallelujah. Vakarautaka mai na yalomu, hallelujah. Eda na vakaivotavota vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Amen, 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 amen. Kalou e tiko qo, na Kalou e tiko qo. God is here. Amen. Sau. Sua. Sau mai. Sua mai. Io, na Kalou. Yakavi ni siga nidai. Emeni. Na cecere, lagilagi, me laveti. Amen. Sa na vinaka vakalevu na praise and worship. Vinaka vakalevu sa na itavi. Gauna bibi sa tu e matada. Vakarautaka vinaka na yalomu, vakarautaka na nomu bula. Nona vosa, kaya vei keda na iVolatabu, sega ni dau suka tale e vale. Emeni? Ena imatai ni ka, ni sa tala o koya, e sega ni dau suka tale. Me vaka na, o moce tiko na Aisea na kena wase 55. Me vaka na uca, se na uca cevata. Haleluya. Ni dau bi mai, e dau veisau kina na vanua. Qo e dravuisiga tu na vanua qo o California. Ia ke tau ga na uca. Amen. Ena veisau. E vaka ya na vosa ni Kalou. E vaka na uca cevata. Se na uca mai lomalagi. Haleluya. Lutu mai. Amen. Ki vuravura. Haleluya. E solia na bula. Vakayacora na veisau. Haleluya. Vakavuavuaitaka na. Haleluya. Na ka e sega ni vua ena vuavua mai. Baleta na vosa ni Kalou. Vakarautaka na yalomu ena yakavi ni siga nidai. Ena sega tale ni taura vakabalavu na gauna saka. Sureti sara na dua na vunau, na italatala qase, gole mai, vunautaka vei keda na vosa. Talei ni da mai sota vata ena siga nidai me vakarogotaki vei keda na itukutuku mana e yaga ka dina me baleta na cakacaka ni Kalou. Ko ni sa tu vakarau tu kina na kena imataivalu i Karisito ena kena colati na ivua ni cakacaka ni Kalou ena veisiga. Ka marautaki niu sureti meu mai suai ni veiqaravi ena siga nikua ena kena vakadewataki na magiti vakayalo eda vakani kina na ivavakoso ena kena tokoni tiko na uto ni veiqaravi ni cakacaka ni Kalou. Ka marautaki ni ko ni tokona tiko ka vakabibi vua na nomuni talatala gugumatua ena kena tokoni tiko na uto ni cakacaka ni Kalou me baleta na cakacaka ni kaulotu. E sega ni qai ka vou na kaulotu, sa ka mai liu sara. Me sega wale ga ni mai toqai vakaveitalia ena iVolatabu me vakawaleni kina na yavu tudei vakaivolatabu ka vakavuna me da lotu vua na Kalou. Na kaulotu, matai, na Kalou e Kalou ni kaulotu. God is a missionary God. Ni lai toqai tiko na Joni na wase e 3, tikina e 16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou me solia kina na Luvena e dua bau ga me vakatubura, me kakua ni rusa ko ira vakayadua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. E sega ni lai toqai vakaveitalia. E toqai tiko na isema kaukauwa ka yavu tudei vakaivolatabu mai na ivakatekivu. Eda na sega ni rawa ni veisautaka vei. Tauyavutaki mai na ivakatekivu ka cakacaka tiko kina na Kalou na kena vakayacori na lomana me baleta na kaulotu. Ia bulia na tamata me uci koya. E qai digitaka na tamata me vakatawayagataka na inaki ni Kalou ena nona talaidredre ka veisaqasaqa kaya. Ia, e a digitaka na Kalou me vakalougatataka na tamata ena nona solia na isolisoli ni veivakabulai ena vuku ni Luvena, kei na galala me da vakatokai kina me da luve ni Kalou. Praise the Lord. Na iVolatabu e yavutaki kina na noda kila na dina oqo me baleta na uto ni Kalou kei na nona cakacaka ni kaulotu. E inaki ni Kalou me vakayagataki ira na nona tamata vakabulai me ra vakaitavi ena nona cakacaka cecere ni kaulotu e vuravura taucoko. Na kaulotu e yavu ni iVolatabu. Missions, the basis for the Bible. E tolu ga na dina oqo e kovuta na iVolatabu taucoko, na person, na nature, na work. Ia me da kila na itutu se o cei na Kalou, nona ivalavala, nature, kei na nona cakacaka. Ni o kila, ni o vulica oya, sa kovuta na iVolatabu taucoko. Aleluya. E vuqa na tamata lotu era nanuma tu ga ni kaulotu e kune vakavudua tu ga ena so na wase ni vola me vakataka na Maciu 28, tikina e 18 ka lako sobu ki na 20. Na ivakaro ni veivakalotutaki se na Great Commission e sega ni vaka kina. Ka ni inaki ni Kalou me baleta na veivakalotutaki ni vuravura taucoko e yavu bula ni Vola Tabu taucoko, e sega ga ni dua na tikina. Mai na taudaku ni Vola Tabu ki na taudaku ni Vola Tabu. Qo na yavu tudei ni cakacaka ni kaulotu. Aleluya. E a koya eda vakabauta na Assemblies of God. Mai na taudaku ni Vola Tabu kei na taudaku ni Vola Tabu, e yavu tudei ni cakacaka ni kaulotu. Aleluya. Na iVola Tabu, na kaulotu. Dua na kena icavucavuti oya. Na iVola Tabu na kaulotu. The Bible is missions. Baleta ni loma ka inaki ni Kalou me vakabula na tamata. E vakatara tale ga meda vakaitavi vata kei koya ena cakacaka cecere ni kaulotu. Aleluya. E solia kina vei keda na nona ivola idusidusi makare me baleta na veika sa vakayacori oti me baleta na kaulotu kei na veika sa navuca tu o koya me na vakayacori ena gauna eda mai bula donuya. Koya sa vakayacori oti ka yacova mai nikua. Niu cavuta tiko ya na Kalou na imatai ni misinari. O koya ga e bulia na tamata, e tovoca na tamata, matai ni talatala tale ga me vunau ni kaulotu. Aleluya. Sa tovoca na tamata, na Kalou ga e vakasaqara na tamata ni kacivi koya. A na ivunau. O tiko i vei? Na vakasaqaqara ya e tiko i vei na tamata, e sa yacova tiko ga nikua, vakasaqarai tiko ga na tamata. O tiko i vei, o tiko i vei, na Kalou e kaci tiko. Lako mai, lako mai. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Haleluya. E tekivuna mai na Kalou, eda se tomana tiko ga na nodra kacivi na tamata me vakalesui vua na Kalou ena yakavi ni siga edai, na sega ni veisau rawa oya. Haleluya. Vakasausau mada vua na Kalou. Na iVola Tabu e ivola idusidusi ni kaulotu. The Missions Manual. Na iulutaga levu ena iVola Tabu ena cakacaka ni veivakabulai ni Kalou. The central theme of the Bible is God's redemptive missions. Ena iulutaga levu ena loma ni iVola Tabu. Na iVola Tabu e ivola idusidusi ni kena vakayacori ka vakacavari na inaki ni Kalou se na cakacaka ni veivakabulai ni Kalou. Haleluya. The Bible is God's manual on how to accomplish his purpose. Na loma katakata ni kaulotu ena vakatau ena noda dinata na iVola Tabu. Zeal for missions depends on our confidence in the Bible. Ni da sega ni kila na iVola Tabu, e sega ni tiko vua na tamata na yalo ni bubu ena cakacaka ni kaulotu. Ni kila na tamata na iVola Tabu, mai na ivakatekivu ki na ivakatakila, na sega ni yali vua na tamata oya na buebue ni cakacaka ni kaulotu. E makare, matata vua na ituvatuva ni Kalou me baleta ena nona bula ena veisiga. Na sega ni baya, ena sega ni toso vakaveitalia kina na tamata ni kila na ibalebale ni Kalou kei na veibuli ni Kalou ki na bula ni tamata yadua. Aleluya. Amen. Na iVola Tabu e sega ni rawa ni veikalikali kei na kaulotu. Ka solia vei keda na ivakaro, na itukutuku, na kena icakacaka, kei na kaukauwa me vakayacori kina. The Bible is indispensable to all the missions because it gives us the mandate, the message, model, and the power. Na ka e solia vei keda. E tuvani vakamatata, makare tu ena iVola Tabu na ivakatagedegede taucoko ya me rawa ni qaravi kina na itavi ni cakacaka ni kaulotu ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Na iVakatekivu 12:14 e yavutaki kina na kaulotu. Na veiyalayalati kei Eparama. Abrahamic covenant. E vosa ni yalayala ni Kalou me baleta na nodra vakalougatataki na veimataqali kece ga e vuravura. Ya na tovolea meu na tara tiko vei keda ena siga levu ni siga edaidai. Haleluya. Na dina levu oya ena yakavi ni siga edaidai. Na ikarua ni wasewase au sa na tara tiko ena yakavi ni siga vinaka edaidai. E levu sara na kena iwasewase ena vuku ni wase ni vola oqo, ena kena qaravi na cakacaka ni kaulotu. Aleluya. E dua na ituvatuva ya ena wase ni vola e tiko kina na noda itavi, our obligation. Na noda itavi o keda ena kacivi keda kina na Kalou. Kei na ikarua, na noda gauna, opportunity. Kei na ikatolu, na noda vakaio vua na Kalou. Aleluya. E kovuta tiko na wase ni vola ya, lesoni lelevu ya. Au na sega ni wasea taucoko ya. E wase vakayalo tu na kena iwasewase. I lesoni ya na rawa kina ni meda kila kina na cava na kaulotu ena yakavi ni siga nidai. Au na tara wale tiko ga ena dua ga na tikina e wasei toka ena wase ni vola oqo, se kovuta tiko na wase ni vola oqo mai na iVakatekivu na kena wase 12 ena yakavi ni siga nidai. Qai ga vata kei au. Vakatekivu wase 12. Ena tikina ga e 1 ka yacova na tikina e 4, e tikina rogo levu vei keda. Ia sa kaya vei Eparama ko Jiova, mo lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu kei na vale i tamamu, ka lako ki na vanua kau sa na vakatakila vei iko. Ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu, kau na vakalougatataki iko ka vakalougatataka na yacamu. Ia ko na vu ni veivakalougatataki. Ia kau na vakalougatataki ira era vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa rukaki iko. Ena kalougata tale ga ena vukumu na veimatanitu kece ga e vuravura. A sa lako tani ko Eparama me vaka a vosa vua ko Jiova. A sa lako vata kaya ko Loti, sa 75 na yabaki i Eparama ni sa lako tani e Karana. Na kena icegu ga e ra ena tikina e 3, e vakoto oqo na kena rogo, ena vakalougatataka tale ga ena vukumu na veimatanitu kece ga e vuravura taucoko. Haleluya. Ia e dua ga na tikina mai vei iratou na tikina lelevu e cake ena yakavi ni siga edaidai niu na tara tiko vei keda me baleta na kawa ni veiyalayalati o Isireli. Eda sa mai okati kina meda curumaki, meda okati meda luve i Eparama. Se na kawa oqo, ka da okati tale ga ena veiyalayalati me baleta na kena qaravi na cakacaka ni veivakalotutaki e vuravura taucoko. Emeni. E dua na dina levu mai na iVakatekivu, mai na wase e 1 ki na wase e 11, e koto kina na veisaqasaqa ni tamata. Na tamata vata kei na Kalou. Ni sa tekivu na veisaqasaqa, tamata kei na Kalou. Koya ni guilecava na yavu ni kaulotu. E ka bibi meda kila, e se bera mada ga ni buli na vuravura sa veidigitaki oti tu mai na Kalou. Predestined. Se bera mada ga ni buli, me tekivutaki e dua na ka sa tu oti tu mai na ituvatuva ni Kalou. Ia me baleti iko, me baleti au. Ni qai tekivu na imatai ni tikina sa davo toka mai kina na veika kece me baleta na cakacaka taucoko oqo. Aleluya. Sega ni qai ka vou. Ni ra sa na qai lai vakamacalataki kina. Na imatai ga ni tikina sa davo oti mai kina. O na sega ni vakamacalataka ya, ena kena vosa vakaIperiu e rui matata vakaoti. Direct na vosa ni Kalou. Aleluya. Ia na yakavi ni siga edai au sa lai tomana tiko ga oqo era. Meda kila wale tiko ga ni Kalou e se bera mada ga. Na vuravura e buli e liu, o iko qai buli e muri. E qase vei iko na vuravura. Ka taucoko e tu oqo ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Ena ituvatuva mai ni Kalou ena noda bula ena yakavi ni siga. Sa biu vata toka mai na nomu cakacaka, na nomu cakacaka, na noda itavi me baleta na vuravura e vakadaberi keda tiko kina na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Na leqa levu mai yaco ya ena imatai ni kena wase ki na wase 11, mankind's rebellion. Sa tekivu na veisaqasaqa ni tamata. Matai, na nodrau temaki o Ivi kei Atama. Na vu ni talaidredre, na imatai ni veisaqasaqa oya, e yaco kina na cudru ni Kalou. Na ikarua ni veisaqasaqa, na ivalavala ni bula ka vakavuna na waluvu. Raica tiko na vuna e takoso tiko kina na cudru ni Kalou. E vakavuna na cudru ni Kalou, e vakavuna na waluvu ena ivalavala ni bula, na itovo ca ni bula ni tamata. E takoso kina na cudru ni Kalou ni veisaqasaqa na tamata vata kei na Kalou. Kena ikatolu, ena yakavi ni siga nidai, na veisaqasaqa mai Pepeli ena wase 11 ni Vakatekivu. Ni sa yaco na veisaqasaqa ni tamata vata kei na Kalou, e vakavuna kina na cudru ni Kalou me vakasesei kina na tamata ena vosa. A dua tu ga mai na vosa, dua ga na kawatamata. Ia ni sa yaco na veisaqasaqa ni tamata vata kei na Kalou, me lako mai kina na viavia levu, na dokadoka, na qaviqavia, takoso kina na cudru ni Kalou. E vakasesei kina na tamata era dui vosavosa kina. Ko na dui vosavosa ya, eda talai tale kina na tamata ena dui vosavosa ya, meda vakalotutaka na dui vosavosa era talavu se era cemuri. Aleluya. E cemuri oya e taleitaka na tamata me dui lako tale ka na veimatanitu ya. O, aleluya. Da vakavinavinaka vua na Turaga. Emeni. Aleluya. E raica mai kina ya. Ia, ni sa yaco na veika oya, se digitaka ga na tamata, sa raica tiko na tamata na leqa. Na cudru ni Kalou sa takoso tiko, se lako mai, se digitaka ga na tamata me lewena na matanitu i Setani, Satan's counterfeit kingdom. Sa raica na leqa, sa raica na mavoa, sa raica na mate. E se digitaka ga na tamata me cuva ga vei Setani. Ka vakaloloma. Aleluya. Ia ni sa vaka tu ya na ivakatagedegede ni bula e digitaka na tamata, e sega vakadua ni vakadruka na ituvatuva ni Kalou. Sega. Se me soro kina na Kalou, e sega. Me soro na Kalou vua na tevoro, vua na tamata, rau sa tou ruarua. Aleluya. Kalou ena o koya, koya tiko ga. Na nona ituvatuva ena sega ni veisau. Ena vakavinavinaka kina vua na Turaga. Aleluya. Oya qo ni sa vaka tu oya na leqa kece sa yaco kece mai cake ena yakavi ni siga nidai. E ke sa qai takoso kina na loloma ni Kalou. Ni sa takoso na loloma ni Kalou, e tevuka sara ga na nona cakacaka ni veivueti ena mata ni tamata. Na Kalou vua na tamata. Takoso na loloma. A e kune ena yakavi ni siga vinaka edaidai, ena wase e 3, ena tikina e 15, e takoso kina na loloma ni Kalou. E tukuna kina ni sa cudru na Kalou vua na yalewa, vua na gata. E tauca kina e dua na mala ni vosa na Kalou ena yakavi ni siga edaidai, ena wase ni vola oqo. Mai na wase e 3, ena tikina e 15. A vei keda na kena rogo. Ia kau na vakaveimecakitaki kemudrau kei na yalewa, kei na nomu kawa kei na nona kawa. Ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqi ena bukubuku ni yavana. Takoso e kea na loloma ni Kalou ena yakavi ni siga vinaka e ra, sa qai tekivu me cakacaka, me cakacaka na Kalou ena kena vakadavei na dra. E vakasulumi lesu tale kina na tamata. Me vakamatei na Lami ena yakavi ni siga nidai. Vakasulumi lesu tale kina na tamata ena yakavi ni siga vinaka. E solia vua na tamata na ivakasala me kila, e vakavulici kina na tamata me raica lesu na ka qo na sala ga ni bula. Ni o via bula, lesu ga na dra duadua ga o na vakabulai kina. Kevaka e sega, sega ni rawa. Sa vakavulici kina na tamata, e se bera ni vakatokosiri me cemuri mai na were. Na Kalou e Kalou vinaka. Aleluya. Se dau cakacaka vakasabalia. Ni sa bulia na tamata na nona ibulibuli talei, ni sa itovo ca, e vakasalataki na tamata. Aleluya. Ni sa vakasalataki, e tukuni vaqo na gaunisala ni bula. Qai vakatau vei iko na nomu digidigi. Ke sa bese, sa bese, sa o koya. Aleluya. Katuba sa tu qori, gole yani. Sega na isa. Oh, hallelujah. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou na nona ituvatuva sa vakayacori. Ni qai gole tiko na tamata sa kila tu o koya na sala cava me na vakalesui kina vua na Kalou. Vua na sala ya e vakavulici kina na luvena kei na nona kawa. Sala duadua ga na dra. Ni sa tovo ca ga, ni sa talaidredre, keli, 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 vanua ya ena yaco tale ga kina na leqa. Na leqa ya se drodro tiko ga mai me yalova tiko na siga nikua. Ni sa vakaduri beka na tamata, ni sa tuvala tu mai na Kalou na nona ituvatuva vua na tamata. E bese tiko ga na tamata. Eda vakavinavinaka ni sa Kalou dau loloma na noda Kalou. Haleluya. Dua kina vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vakamatei na isoro ya na Lami, me ivakabokoci ni valavala ca e vagolei vua na tamata. A dusia tale tiko ga na laida. A butuqaria na ulumu oya, o na Lami tale ga oya, turaga kei na marama, lai dusia na Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Ni na basika mai vua na yalewa, na gone tagane, koya na lai butuqaqia na uluna ena yakavi ni siga vinaka nidai. Haleluya. Na vakavinavinaka kina veivueti oqo e wasei vakarua. A veivueti na redemptive vata kei na veivakarusai, destructive. Dua na veika dau na veivakamecakitaki kemudrau na nomu kawa kei na nona kawa. Ka e basika kina o Jisu ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. E a na Lami. Na ivalavala ca e vagolei, o koya na butuqaqia, ena butuqaqia na ulumu ko koya. E a na ivalavala ca e vagolei ki na tamata ena yakavi ni siga vinaka nidai. Ia na butuqaqia e vagolei tiko vua o koya. Ena butuqaqia na bukubuku ni yavana e vagolei tiko na matanitu ni veisaqasaqa nei Setani, says, against Satan's counterfeit kingdom. Ni na butuqaqia na ulumu ko koya, e vagolei tiko ya. O koya ena basika mai na kawa ni yalewa, ena butuqaqia na ulumu ko koya. Kei na nomu veivakacacani taucoko ena yalani vakadua ya mai na ulu ni vanua o Kalivari. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Na veivueti ni Kalou ena loma ni wase e 1 ki na 12. Na were, na dra ni Lami, e veivueti, e vagolei ki na tamata. Na butuqaqi ni gata e vagolei ki na matanitu nei Setani. Na waluvu, na waqa, e veivueti ki na tamata. Na waluvu e veivakarusai nei Setani kei na nona matanitu. Na dui vosavosa vagolei ki na tamata. Na vosa, se na vale vakarusai, taba vale a na tara tiko mai Pepeli, e vagolei tiko ki na matanitu i Setani kei na nona veisaqasaqa. Raica tiko e rua na iwasewase e yaco tiko mai. Redemptive vata kei na destruction. E yaco tiko ena rua na iwasewase taucoko ni tamata e bula e vuravura. E cakacaka tiko mai kina na kaukauwa ni Kalou kei na nona veivakabulai. Oh, hallelujah. Kalou e sega ni Kalou mataboko. Matata vinaka tu vua na icavucavu ni yavada na noda bula ena veisiga, na ka eda vakayacora ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Ia ni yaco tiko na veika taucoko oya ena noda bula na tamata, e se digitaka ga na tamata me lavelaveti koya cake na nona bula ka veisaqasaqa kei na Kalou. Man's response was self-exaltation and rebellion. Se digitaka ga na tamata ena yakavi ni siga nidai na ivalavala ni bula oya. Ni yaco tiko mai ena gauna oqo e vakasaqara tiko na Kalou o cei na tamata ivalavala dodonu e bau kune. E sega ni kune e dua, na kune mai Eparama. Mai na wase 11, wase 1 ki na 11, e yaco kina na veisaqasaqa kece oya. Veivakabulai kei na cudru ni Kalou e yaco tiko mai. Qai vaqara tiko na Kalou me kune e dua na tamata yalododonu, qai sega ni kunea. Qai kunei Eparama duadua. Aleluya. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Emeni. Digitaka na tamata. E kila o koya ni na talairawarawa ki na ivalavala. Qo sa navunavu ni Kalou ena kena vakalotutaki na veimatanitu kece ga e vuravura. We see God initiating a plan which was aimed at reaching mankind nation by nation or ethnos, people groups. Sa tu na ituvatuva ni Kalou me ra lakovi yani kina na veidui vosavosa e vuravura taucoko. E ke sa lai vakavotukanataki kina me sa digitaki na tamata, o koya ga e tukuna tiko mai na Kalou vua na kawa ni marama. Ena basika e dua na gone, ena butuqaqia na uluvu ko koya. Sa mai matanataki eke me sa digitaki e dua na tamata me tauyavutaki kina e dua na matanitu me cicivaka na cakacaka ni veivakalotutaki ena kena vakabulai o vuravura taucoko. Qai lai vakamatanitutaki vei Mosese. Na kena sa mai tucaketaki me sa vakamatanitutaki na matanitu Isireli. Ena wase 18 se 19 ni Lako Yani, e vakamacalataki tu. Me sa digitaki ira na Kalou na nona mataqali, na nona yavusa, me ra sa kawa ni nona matanitu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Me ra nona iyau talei. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Hallelujah. Kacivi nei Eparama ena yakavi ni siga nidai. Me vakayacori kina na vosa ni yalayala e vakayacora tiko mai na Kalou mai na ivakatekivu. Tukuna tiko mai o koya, au na vakayacora. Ena lai tucake mai na tamata me vakalotutaki vuravura taucoko. Me tomana na ituvatuva ga e biuta na Kalou, a tekivutaka mai o koya ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Praise the Lord. Na Kalou, na Kalou e dau maroroya na nona vosa ni yalayala. The covenant keeping God. Sega vakadua me matawa nomo me sega ni yaco na ka e tukuna o koya. Ena raica tiko na yaloka ni matana me vakayacori na ka e sa vosataka o koya. Ni na yaco, ena yaco. E talia ga na tamata se na cava, na ka e sa tukuna o koya ena yaco, ena vakayacori. A tekivu me sa tu cake e dua na tamata me sa kauta cake mai se me buli cake kina na matanitu ni Kalou, na kawa tamata ena digitaka na Kalou me yavalati vuravura taucoko. O, vakasausau mada vua na Kalou. Da vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Turaga, e lako mai dua na vuvale vutuniyau, sega ni tamata wale. Tamata rawa ka, vuvale vutuniyau, na raica lesu na kawa e lako mai kina, kei na vuvale e lako mai kina. Ia da vakavinavinaka ni rawa ni rogoca na domo. Hallelujah. Ni sau vakasauri na nona qaravi Kalou. Vua na veimataqali Kalou a raica tu mai o koya vei ira na nona qase, na qaravi matanisiga, na vula, na kalokalo, na kena veimataqali. A ra cuva voli mai kina o tamana. Sa ra voli mai kina o koya na nona bula ena veisiga. Na mataqali Kalou buli o koya ra cuva tu mai kina na nona qase ena veisiga. Vakaraica voli mai o koya ni se gone na nona bula. Ra tu cake voli kina na nona qase me ra kauta na isoro vua na Kalou buli ena vuravura oqo ka sega ni koya na Kalou dauveibuli. Ia ni sa uqeuqe na yalona sa kila. A kila mai o koya, sega. Sega ni Kalou dina oqo. Sa lako ga mai na vuniyalo ni kila o koya ni raica sa lava tu na ka e yaco ena nona bula ena veisiga. Sa qai uqeta mai, uqeti ga mai na vuniyalo ni kila o koya e tiko na Kalou. E tiko e dua e bulia na ka kece keimami qarava tu oqo. Ia e veisau kina vakadua na uto ni nona bula me sa tekivu me sa vagolea ni kila o koya na gauna ga e kila kina ni sa dua na Kalou, sa takoso sara ga e kea na domo ni Kalou. Haleluya. Ni sa kila ga e dua na Kalou e dau ni veibuli, sa takoso e kea na domo ni Kalou. Tu cake. Lako. Sega tale ni wawa. Haleluya. Na vakabauta ya sa tarai koya sara. Sega tale ni veisau. Ni qai gole o koya oya, turaga kei na marama, sa lai tekivu sara ga me bulia na icabocabo ni soro ka teitei. Na bulia na icabocabo ni soro ya sa vakanamata sara ga. Ki na ra. E vakanadaku na icabocabo ni soro ki ai. Kena ibalebale, oya i na icabecabe ni siga. Vanua ra soro kina na nona qase. E veisautaka vakadua o koya na icabocabo ni soro. Me vakanadaku na dakuna i kea. Sa sega ni cabe kina. Sa sega ni vakanamata kina me soro kina. Sa sega. Veisautaka vakadua ko na ivakavaka ni soro. E vakanadaku de vakanamata kina. Sa raica na valenisoro taucoko mai Viti, vakanamata taucoko kina idobudobu ni siga. Kubu ni vale taucoko lako ni cabecabe ni siga. Baleta tiko ya na bula ya. Aleluya. Sa oti na cuva ki na matanisiga, se cuva tiko ga ki na museum nikua. Na vula na kalokalo se kaciva tiko ga ya. O keda sa sega. Amen. Sa dua na Kalou bula. Kalou i Eparama, e veisautaka vakadua na Kalou. E veisautaka vakadua na sokalou. Ena yakavi ni siga edai, mai na gauna oya, ka yacova tiko na siga edaidai. Eda vakavinavinaka ni da sa mai vakalou vua na Kalou i Eparama ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Amen. E vei keda na vosa ni Kalou, tu cake, lako, guilecava na ka taucoko. Qele vinaka na iyau levu sa tu. Tabiu tu mai na ka taucoko, sa lako koya. Ni sa rogoca na domo ni Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Oh, haleluya. Ena vei keda na vosa ni Kalou, na vakalougatataki iko. Ka vakalougatataki tale ga na veimatanitu kece ga e vuravura. Ia sa lako tiko mai kina na veimatanitu taucoko e vuravura. Ni qai bula tiko o Eparama, sa tara cake tiko na matanitu taucoko e vuravura. E 70 na matanitu sa tu rawa na gauna oya. Ena yakavi ni siga edai. E koya, au sa digitaki iko kei na nomu kawa na 70 na matanitu sa tu qo e nomu itavi. Vakalotutaka na veimatanitu taucoko. Oh, haleluya. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Praise the Lord. Ena mala ni vosa ya, turaga kei na marama, ko na nations, o koya e lako tiko mai ena wase 4 oya, ena vosa vakalatina, ena kena ibalebale, valuable treasure or movable goods. Haleluya. Amen. Au na vakalougatataki iko me baleta na veimatanitu, na ethnos. Qo e basika mai kina na ethnos. Ethnics. E lako mai kina na mala ni vosa oya. Amen. Ko basika ni dua na matanitu e tiko kina na veimataqali, na yavusa. Ni sema ya sega na matanitu. E tiko na tamata, e tiko na mataqali, e tiko na yavusa. Dui vosavosa, ke sega oya sega na matanitu. Na matanitu e tu ga ni sa tu na tamata. Aleluya. Ia qo na vanua lako mai kina na ethnos o koya qo. Na dui vosavosa e tu qo e nomu itavi mo vakalotutaki. Me ra vakasukai lesu tale mai vei au ena yakavi ni siga edaidai. Aleluya. E qai tukuna o koya na iyau mai na taukena, movable treasure. Kena ibalebale, nomu iyau, nomu iyau, e sega ni iyau e dabeni. Rogoca vinaka oya. Nomu iyau, na nomu iyau, e sega ni iyau e buloga tani. O sega ni lewa. Matakoi tiko ni tiko e kece. Na veivakalougatataki e soli tiko vei Eparama qo, e soli tiko vua na iyau, e tukuni tiko vua na iyau, o yau, o iko na noqu iyau. Aleluya. O iko na noqu iyau bula. Sega ni iyau mate. Ena ibalebale o tamata o tiko qori. O iko na movable treasure. O iko tamata o toso. O sega ni dabe vakadua. Ke sa sega ni toso, na veivakalougatataki au solia vei iko, toso ya. Amen. Aleluya. Aleluya. Amen. Ke sa sega ni toso, nomu iyau na toso. Praise the Lord. Amen. Woo, hallelujah. Amen. Hallelujah. Ila ni o sega ni toso ya, o sega ni lewa na kena kau tani. Sa dina. O sega ni lewa. Amen. Hallelujah. E a vei na Isireli, ni sa vakadigi bera, sega ni caka, era sega ni lewa na nodra toso. Era sega ni lewa na nodra kau vakabobula. Era sega ni lewa. Era sega ni lewa na nodra lai biuti ira na Kalou ena dua na vanua. Era sega ni lewa na kena kau tani na koula, na kena mai ceuti na vale ni soro ena nodra bula. E tara ena koula dina. E vakamai ena nona i Papiloni. Era qai lako mai mai Roma, me ra mai ceuta na qele, era kelia na qele. Me keli rokuta na vuravura, me ra vakasaqara na koula e tara kina na vale ni soro. Me ra tokitaka laivi, sega ni dua na ka e vo. Kau vata na tamata vakabobula. E kau vakabobula ga na tamata ni sa vakadini me. Sega na vakarorogo, sega na talairawarawa. E takoso. Koya na bosibose bale. Aleluya. Au nuitaka ni na vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Aleluya. Aleluya. O na veika eda na kalougata au solia vei iko. Na iyau me toso. Na iyau toso. A tovolea o Solomoni me dabeca na iyau ya ena nona bula. Koya me qaravi kina na cakacaka ni Kalou, a tovolea me dabeca, me vunia, sega ni via cakava kina e dua na ka. E turesi kina na matanitu o Isireli na duru ni yavana. E dabe wale o Isireli. Ni sa kau laivi na ka taucoko e taukena ena nona bula kei na veiliutaki ena yakavi ni siga edaidai. O, haleluya. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. E dabe wale, e kau kece. Qai lai bula mai na luvena, sa bula tu ena parasa. Na iyaragi parasa, na koula, na siliva sa sega. Siliva mada ga e sega ni kune ena gauna nei Solomoni. Sega ni kune na siliva. Ia ni sa gauna ni luvena qai kune kina na bula vakaloloma duadua. Ni sa kauta laivi taucoko na ka taucoko ena nodra bula na Isireli. O, au nuitaka ni na vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Aleluya. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Emeni. Wase 11, 12, 13. O Loti sa lai kunea tale ga na veivakalougatataki. Kalougata Loto ni mai tu ena vuvale vakalougatataki. A lai wasea Loto kina na kalougata ena nona bula. Lai vakasabusabutaka, sega ni maroroya, me vakamareqeta, digidigi vakaveitalia ena vanua me gole kina ena yakavi ni siga edaidai. Lai kune kina na leqa ena yakavi ni siga nikua. O turaga kei na marama. Haleluya. 14, 15. Sa qai mai vakadeitaki kina na veiyalayalati nei Eparama. Mai vakadeitaki. Se vakatataro voli ga mai na yalona, na ka e tukuna mai vua na Kalou, au na vakalougatataki iko. Se vakatataro voli ga mai. Sa lai yacova mai na 15, sa mai tukuna kina o koya, ai, na cava o tukuna vei au? Au na vakalougatataki iko. Ena qai caka vakacava? Me yacova na gauna au mate kina e sega na luvequ. Ko Ilia sa mai tu qo, mai volai wale tu ga vei au. E mai tu wale ga vei au, sega ni luvequ dina. Na ka taucoko au taukena qo, na qai soli vua, na qai nona. Ia i vei na vosa ni kalougata ko tukuna mai vei au ni na yaco? O, haleluya. A qai tukuna mai na Kalou vua na wase 15. Ena yakavi tiko kina na kena italanoa, kena ivakawilika ena yakavi ni siga vinaka nidai. Emeni. Qai tukuna mai na Kalou vua, e, o Iliesa ena sega ni taukena na iyau. Haleluya. O yau na solia vei iko e dua na luvemu. Sega ni cegu ga o Eparama ena nona vakatataro. Tukuna o koya, au na kila vakacava ni sa noqu na iyau kei na ka o ni solia vei au? Na kila vakacava? Qai tukuna vua na Kalou, e, tu cake. Kauta mai na isoro, kauta mai na manumanu. Kauta mai e dua na bulumakau gone. Kauta mai e dua na sipi. Kauta mai na luve ni ruve. Kauta mai e dua na manumanu. Lako mai, daru na sota ena dela ni cabocabo ni soro. Haleluya. Au na waraki iko mai kea ena yakavi ni siga nidai me lai vakadeitaki kina na veiyalayalati. Rogoca, na qaravi Kalou e sega kina na vodo loto. Sauma ga eke na nomu ivodovodo. Aleluya. Aleluya. Qaravi Kalou e sega na lakolala ena loma ni valenisoro. Sega. Ni sa cabe na valenisoro, kauta tiko na nomu isoro. Kauta tiko na nomu imadrali. Kauta tiko na nomu mission. Kauta tiko na nomu ikatini. Ya na ka e cakava o Eparama. Ni se bera na veiyalayalati, sa solia mai na nona ikatini. Solia na nona ikatini ni se bera na gauna ni veiyalayalati. Me lai vakadeitaki kina, me stamp-taki kina na veiyalayalati, na contract me vakayacori ena loma ni matanitu. Oh, hallelujah. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Emeni. Tukuna vei keda, sa qai kauta mai o Eparama na isoro. Qai kauta mai. Tukuna vua, wasea rua na manumanu. Wasea rua na bulumakau, musuka rua. Bola rua na bulumakau. Bola rua na sipi. tukuna vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga vinaka nidai. Ni sa wasea. Se karobo na vanua. Sa wasea. Ni sa lutu mai na mata, dromu na matanisiga, tukuna vei keda, sa tarai koya e dua na moce lutu bi. Oh, hallelujah. Amen. Ni sa tarai koya na moce lutu bi ena yakavi ni siga nidai, qai rai mai o koya, sa raica e dua sa tavali tu ena yasa ni cabocabo ni sota. Hallelujah. Lako, lesu mai. Ena maliwa ni lewe ni manumanu. Rogoca tiko qo. Ena maliwa ni lewe ni manumanu. Sa lako tiko kina na iserau ni Kalou. Hallelujah. Sa takoso tiko na lagilagi ni Kalou. Tukuna vei keda na iVola Tabu. Sa rai tiko o koya. Sa vakaraica tiko. A lako mai na manumanu vuka me mai kania na vulture, me ra mai kania na lewe ni manumanu. Sa rai tiko o koya ni sa suviri tiko na Kalou ena maliwa ni lewe ni manumanu ena yakavi ni siga nidai. Oh, hallelujah. Ya na veiyalayalati, na contract e vakayacori tiko. Na kena bibi ni veiyalayalati e vakayacori vua na kawa i Eparama. Kila na contract, era na dau tara vale, era vakayacora vakalevu. Ni sa konitaraki vua e dua na kabani ni tara vale. Caka noqu vale, dua na vula, se rua na vula. Ni sega ni vakacavara na cakacaka ya, ena tutumu tale. Ya na contract. Oqo na contract ni veiyalayalati. Na veiyalayalati e vakayacora na Kalou vata kei na tamata. E dusia tiko ya, Eparama. Kevaka o sega ni vakayacora na veiyalayalati oqo, se na noqu yasana, o yau se o iko. Kena ibalebale, na itotogi oqo me na yaco vua. Woo! Hallelujah. Ena ibalebale, na itotogi oqo ena yaco vua. Me bolei rua. Me mate. E a ka na via rau tu. Vata taura tu vakamamada na lotu. Da taura vakamamada tu na veiqaravi. Da taura vakamamada na soli ka. Ena noda bula, ena mata ni Kalou, ena noda veiqaravi vua na Kalou. Rogoca, na iyau e sega ni nomu. Na siliva kei na koula e sega ni nomu. Aleluya. Kau yake ai, sa nona na Kalou na koula kei na siliva tale ga sa nei Jiova. Sega ni dua na ka e nona. Vuravura e sega ni noda, e nona na Kalou. Ena yakavi ni siga vinaka nidai. Aleluya. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nidai. Aleluya. E vei keda na vosa ni Kalou, ni sa lai oti na nona raica, sa qai rogo mai na baba. Aleluya. Tu cake, na oti e 400 vakacava na yabaki, au na qai kauti iko. Me matua mada na ivalavala ca mai Kenani, au sa na qai kauti iko. O na vala, o na qaqa ena nomu kei ira na nomu kawa, nomu kawa tamaki. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nidai. Aleluya. Ni lako mai na manumanu vuka me kani qai vakairiva toka o Eparama. Ei, ei, lako laivi. Me cemuri ira tiko na manumanu era lako mai. O na oca na iriiri. Ke sa sega ni vakayacori na veiyalayalati. Kalougata mo iriiri donu toka me vakataki Eparama. Ni donu tiko na bula ena yakavi ni siga vinaka nidai. Aleluya. Aleluya. Eda vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nidai. Praise the Lord. Aleluya. Da marautaka na bula ena yakavi ni siga nidai. Sega ni cakava na Isireli na lewa kei na inaki ni Kalou e kacivi ira kina ena yakavi ni siga nidai. Cava e yaco? Qo na ka e yaco dina. Na veiyalayalati ga cakava mai Eparama na sega ni muria. Me yacova tiko mai na siga nikua. Se dave tiko ga na dra mai Isireli. Me yacova tiko na siga nikua. Sega ni veisau. Aleluya. Sega ni veisau. Na buku na drudru ni valu se sega ni veisau. Aleluya. Na leqa se sega ni veisau. E tekivu sara ga mai na iVola Tabu Makawa. Mai vei Jeremaia, vakamacalataki kina ena nodra bula. Me yacova sara ga ena nodra bula ga na Isireli, ena nodra bula vakamatei na luvedra, era kania tale. Ena kaukauwa ni kena sega ni vakayacori na lewa ni Kalou. Lai yacovi ira ena loma ni vanua o Papiloni ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Ena lewa kaukauwa e yaco vei ira mai na loma ni matanitu. Era tu na bulabula na nodra gone yalewa ra bukete. Ni ra sa kunekune mai na luvedra. O ira na marama, Era sa kunekune. E bolai rua na ketedra, raica tiko na manumanu. E bolai rua na ketedra, na nodra tauri bulabula mai na gone ena loma ni ketedra ni tina. Ena nodra bula. Qai rabo cake na yasa ni lalaga, e buruwasika na nodra mona na gone na yasa ni lalaga. Ena nodra bula. E a yaco mai na vanua o Papiloni. Na kena bibi ni sega ni muri na lewa ni Kalou. Ni sega ni muri na veiyalayalati e vakayacora na Kalou ena nodra bula na Isireli, era tani dula kina ena nodra bula. Qai lako mai na itukutuku mera lagata na sere vakaPapiloni. Hallelujah. By the rivers of Babylon. Qai tukuni mai, ni lagata mada na nomuni sere vakaSaioni. Era sa galu tu na Isireli. Era tukuna, me keimami lagata vakacava na sere ni neimami Kalou ena vanua oqo, ni keimami a raica tu ena yaloka ni matai keimami na ka e vakayacori. Ni na tamata ga oqo ko ra kabu e ranu, vakamatei ira na luvei keimami. Na dui wati keimami. Ira na neimami gone yalewa, na neimami bula. Keimami raica tu na yaloka ni matai keimami, era kaya tale vei keimami, keimami sere ena vanua o Saioni. Ena neimami qarava na Kalou, sa dredre vei keimami na sere. Sa sega ni rawa. Au nuitaka ni na vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Turaga kei na marama, e sega ni vinakata na Kalou me yaco vei keda oya ena noda bula. Emeni. Ni sa yaco na leqa ena noda bula, meda qai lai via kaciva tiko na Kalou ena gauna ni leqa. Ni sa takoso na liga mana ni Kalou me vakayaco ka ena noda bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Sa veivutuni sa bera. Ena saumi mada ga vua na tamata me vaka ga na nona ivalavala. Ena qai muri koya na loloma ni Kalou. Ia na nona bula mada ga ena saumi vua me vaka na nona ivalavala. Eda vakavinavinaka vua na noda Kalou ena yakavi ni siga vinaka nidai. Haleluya. Qo na leqa ena rawa ni yaco ena noda bula. Ni sega ni vakayacori na loma ni Kalou. Oya au sa talatala tu. Au valenilotu e sega vakadua ni cala na kaulotu. Au vakavinavinaka ni tokona tiko na dui talatala. Baleta au sega ni via mate koso. Au luve wasawasa na ka taucoko. Au sa kila tu, ira taucoko keimami luvata ra sa mate kece. Haleluya. Au se via bula. Me se vakayagataki au tiko na Kalou. Au sega ni via mate koso. Me ivakatakilakila ni noqu talaidredre ena mata ni Kalou. Sega. Haleluya. Haleluya. Au na dua tu ga mai vale, ei, na mission, na mission. Kua, ke o via bula balavu qo. Qo na yavu ni bula balavu. Veitalia ga na mate se na cava e tauvi keda ni takoso tiko na liga ni Kalou ena noda bula. E wiliki vei Eparama na nona ivalavala dodonu. Oh, haleluya. Me dodonu, ni o sa solia tiko na tokona tiko na misi, na soli ka na ka taucoko, me dodonu na nomu ivalavala. Me salavata na nomu ivakarau. Salavata na nomu itovo. Salavata na nomu bula ena veisiga ni o bulataka tiko. Sega ni rawa, sega ni rawa ni veisigasaga. Ena sega ni rawa ni solia e dua na yasana, o tovo ca e dua na yasana. E sega ni rawa ni solia na nomu iyau vua na Kalou, qai cala na nomu itovo, cala na nomu ivakarau, cala na nomu ivalavala ni bula. Ena yakavi ni siga nidai, sega. E Eparama e digitaki koya na Kalou, e dodonu na nomu bula. Ni sa dodonu, ni solia kina na nomu iyau, e donu ena mata ni Kalou. Ena sa cava na tamata ni na vakabulai iko tiko na Kalou. Ena gauna kece ni leqa, na Kalou ena dau takoso tiko. Haleluya. Kevaka e sega, turaga kei na marama, ena sega ni lewa na nomu kau. Kila au dabe tiko qori, au dabe tiko. Iko sega ni nomu. O yau sega ni nomu. O yau sega ni lewai au. O iko sega ni lewai iko. E solia ga vei iko vei au na Kalou me ra daru manidiataka na waqa dele qo. Sega ni lewa. Kena itaukei ena qai kauti iko. Ena qai lako ga mai me kauta. Ko dabe tiko qori, ko tu cake tiko qo. Sega ni lewa iko. Solia ga vei iko na Kalou mo manidiataka wale ga ena nona ituvatuva. Ena gauna wale ga ni sucu kei na nomu toki. O sega ni lewa na nomu kau. Haleluya. Au nuitaka ni na vukei keda na Kalou. Ena Vakavinaka. Sa dusia tu, da sa surrender ga yani. Da sa soli keda ga yani vua na Kalou. E sa kaciva mai na Kalou na iyau, mai na iyau. E sa solia mai na Kalou na mission, mai na mission. E sa solia mai na Kalou na ka e tiko ena nomu taga, sa kaciva mai na Kalou, mai, solia mai ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Hallelujah. Praise the Lord. Baleta na cava? Na cakacaka, na ilavo, na ka taucoko e sega ni nomu, e nona na Kalou. E lewa tale ga na kena katuba e sogota se dolava. Oh, hallelujah. E italia ga na cakacaka vinaka, na ka eda nanuma ena noda bula. Ke sa dabe dabe, na sega ni kidacala, na sega ni lewa nomu cokataki mai tuba. E? Ke sega ni dau kutaki na nomu cakacaka, o na kutaki. Hallelujah. Na sega ni lewa. Ena ka taucoko ena vakayacora na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Kila, o na ka taucoko era tu qo, na mali walala, na vula, na kalokalo, na ka taucoko era liga tu ni Kalou ni veiqaravi. Hallelujah. O ira qo era vosa macala. Ke sa vosa rawa na asa. Hallelujah. Ke sa rawa ni vosa na manumanu, ka kece qo e vosa. Hallelujah. Ni da sega ni muria na lewa ni Kalou ena noda bula, o ira qo era gusu tu mai ni Kalou. Ena sega tale ni vosa mai na Kalou me tukuna. O ira qo sa vakaliliga tu, e tukuna na iVolatabu na Same. O lomalagi e vosa tu mai, tukutuku tu mai. E kacivaka tu mai na itukutuku ni Kalou e vuravura vua na tamata. Na ka bula era tu mai, na qele, na vanua, na kau, na vo, na manumanu, era vosa mai. Ia ni sega, turaga kei na marama, ni sega ni muri, ya na vanua e vosa mai kina na Kalou. Na waluvu, na ucacevata, na ka taucoko qo, na uneune, na tavuki ni vanua, na ka, era domo kece mai ni Kalou. Me cava? Me vuli kina na tamata. Na kama, na ka taucoko qo, era domo tu mai ni Kalou. Me niania na tamata, me veisau, me lesu kina vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nidai. Hallelujah. O iko tamata, o iko ibulibuli uasivi duadua. Kua ni vakatara ni karua ni bulibuli me vosa vei iko, se me vakamacala vei iko, se me dusia mai vei iko na sala ni bula. Sega. O iko ga vata kei na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi ni siga vinaka nidai. Hallelujah. Tu cake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Tu cake, tu cake. Laveta mada na ligamu, vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi. Hallelujah. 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 Sa bera ga ni da vakasobu ena masu ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Nikua na siga ni misa. E sa tiko nomu misa ena yakavi ni siga edaidai. Mai, mai, mai kolotaka na icabocabo ni so. Se caka vakacava, talatala? Kauta mai, kauta mai, kaya vako, mai kailavaka vua na Kalou. Kaya vako sia. Baleta e tiko o koya me ciqoma. Kauta mai, kauta mai, kauta mai. E waraki keda na Kalou ena icabocabo ni soro. Mai biuta vua na Kalou. Hallelujah. Sega ni dua na ka e nomu. Kaya. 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 Kaci vakadamai levu vua na Kalou. soli ni mission. Hallelujah. Sega wale ga ni soli ni mission. O kemuni sara ga o ni sa kauti kemuni mai. Au vinakata mo ni cabori kemuni, ni soli kemuni mai. Hallelujah. Me vakayagataki kemuni na Kalou ena cakacaka ni Kalou. Ena nona itavi o Jiova Soso. Hallelujah. Okati kina na nomu iyau. Okati kina na nomu gauna. Okati kina na nomu vosa. Ke o vuli koya me sa soli taucoko. Hallelujah. Hallelujah. Ni vinakati keda na Kalou me da soli taucoko. Hallelujah. Sa matutu vei keda na were. Hallelujah. Sa matutu vei keda na were. Kaya vei keda na mataka, da masuta ga na mataka ni were. Hallelujah. Talai yani soqo. O iko sara ga mo lako. O iko sara ga mo soli ka. O iko sara ga mo masulaka na veika taucoko. Me na bula mai kina na tamata ena vakacava. Au vinakata, soli ga dua na gauna qo. I want you people to pray. I want you people to talk to God. Hallelujah. Ni tomana ni tukutuku ni kauta ni vakayacora kina. Soli vei kemuni na dua na gauna. Hallelujah. Ni masu vua na Kalou. Vakavinavinaka. Masu vua na nomuni soli ka. Ena kemuni soli na nomuni bula. Vua na Kalou. Hallelujah. Moni soli soli na nomuni mission. We are a church. We are a mission-minded church. We believe in mission. We do mission. Hallelujah. Sa tu vakarau lomalagi me tokoni iko, tokoni keda ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ni vakavinavinaka. I wanna see you there. I wanna see you there. Hallelujah. Blessing, hallelujah, will flow through your life. And through that blessing, you will touch the nation. We will touch the world. Yes, Lord. Blessed be your name. Pastor, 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 to the word of God, it is priceless. It is precious. Receive it today, right now. Yes. Hallelujah. Amen. Vakavinavinaka vei kemuni. Keimami cuva, keimami soro vei kemuni. Lewai keimami, lewai keimami. Bula ni lewai keimami kei na qeteqete ni yavai keimami. Yes, Lord. Neimami yau, neimami cakacaka, neimami vuvale, neimami tikotiko, ni soqosoqo ni lotu e matamuni. E nomuni na Kalou. Keimami sa cuva ka soro vei kemuni. Keimami sa vakaio ki na nomuni kaci. Sa vakaimenitaki mai lomalagi kei vuravura. Keimami na sega ni vakadiki beka. Keimami na sega ni toso ena imatau se na iyavi. Sa sega na suka lesu i koya. Keimami sa rai ga ki liu vei koya na dauniveibuli. Vei koya na daunilewa ni bula kei na mate. Ni lewa na ka kece ga. Keimami sa cuva vei kemuni ena siga edaidai. Vakalougatataki ira na nomuni tamata era sa vakasoli vei kemuni. Era sa lako tawa mai ena loma ni nomuni vale. Era na sega ni lesu rawa. Sa nodra na itoki ni valu. Era sa taukena na siga edaidai. Na vakaikuritaki vei ira na iyau bula. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena siga edaidai. Ke tasogo tu na katuba na Kalou, me sovani mai kina na kalougata nikua na kena siga. Dai Edaidai na siga ni bula. Jesus. Edaidai na siga ni veivinakati. Sa buli cake tale e dua na ivakatabu ni soqo. Sa buli cake tale e dua na veiwekani vou i Jiova. Sa buli cake tale e dua na vakaio ka vakaemenitaki na nomuni vosa edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Kalougata na bula. Kalougata na vuvale. Kalougata na ka era taukena na bula oqo. Na iyau toso ni vanua, ni matanitu ni Kalou. Ko ni lewa vei keimami. Vinaka vakalevu ena siga edaidai, kalougata na bula, kalougata na yalo. Kalougata na nodra cakacaka ena loma ni dua na macawa. Era lako tu ena qaqa ni sa nodra itoko o Jiova, o cei tale me ra rerevaka. Vinaka vakalevu na Kalou, dolava mai na katuba ni veivakalougatataki mai na sautu kei na sa. Keimami masu ka vakavinavinaka tiko vei kemuni, vinaka vakalevu na italatala. Radini talatala, nodra matavuvale. Maroroi na bula, taqomaki na nodra bula ena veisiga. Vakayacori iratou tiko me ratou tamata yaco ena loma ni cakacaka levu oqo. Keitou masu ka vakavinavinaka vei kemuni, Kalou. Me drodroi iratou na lagilagi ni Kalou. Masu ka vakavinavinaka vei kemuni, Jisu na iVakabula. Sa ciqoma na Kalou na nomuni soli ni mission, sa ciqoma na Kalou na nomuni yalayala vou. Hallelujah, sa vakanamata tiko na veika levu ni vakayacora na Kalou. Lako mai koya na veika tuba. Hallelujah, ya na ka ena vakayacora na Kalou. Me rawa ni channel taki yani kina. Hallelujah, na soli ni kaulotu. Emeni. Kese vuravura. Ena yakavi ni siga nidai. Vei tiko ga na soli oya. Ena dua tale na bula. Emeni. Ena emeni ya. Kerea sara ga dua tale ga na tara soli offering. If we can have another offering. So that we can receive the offering. Hallelujah. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Sa da vakavulagi, sa kila. Ena tiko tale ga na noda detail me baleta na noda. Na dua tale na noda vulagi. Hallelujah. Tamata ni Kalou, emeni. Kauta voli tukutuku. Hallelujah. Bula ni Kalou. We need to sow into their life, because if we sow, sure without doubt, we will be blessed. Emeni. Na vei keda dau tale sere, kauta mai na nomu soli. E taura tale na nomu soli. Na veivakalougatataki. Hallelujah. Veivakalougatataki. Sa da rogoca kina na ivunau. Emeni. Ivunau ya sa nuinuitaki keda taucoko. Sa tukuni vua, lako mai na vale ni soro. Na vale ni veitavani. Kauta taucoko na ligamu. Sa tau na ligamu, tau na nomu taga, tau tale na nomu babusi. Ia, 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 ia. Sere, sere, Jiova. Sere, Father, we want to thank you. Do that, do that, do that, do that. We are in the presence of the Lord. The blessing is right here in this place. Hallelujah. There's the holy presence of God. Father, we want to thank you for everything that transpired during this service, oh God. We want to thank you also for the viewers that are listening in, Father. Hallelujah. They've committed themselves to mission, giving to mission. Father, I pray that you will help them, you will lead them, you will bless them, oh God. Those that have given today, oh God. Hallelujah. Not only the mission, but also the love offering that we have taken today, Father. We know that you are the God of your word. If we give, for sure, without doubt, we will be blessed. Hallelujah. It is more blessed to give than to receive. I pray that you bless each person that give, hallelujah, willingly, with obedience. Oh, hallelujah. Today, oh God. Vakalougatataki na bula, vakalougatataki na bula. Tara na tauvata, soli na bula vinaka, soli na bula sa tu na Kalou. Nona muri na Kalou, na Kalou. Na veilukuti ni Yalo Tabu. Na muri na Kalou, na Kalou. Vakaraitaki na Kalou, na Kalou, na Kalou. Hallelujah. Me na tokona na mission, me na bulataka na mission na Kalou. Me na tukuni kemuni yani vei ira na tamata. Hallelujah. Na Kalou, na Kalou, na Kalou. Hallelujah. cakacaka vakayalo sa lako tiko qo. Tama levu sara, vakarau vakasuka na nomuni vale na Kalou. Me neimami vata na Kalou na nomuni veivakalougatataki. Sa neimami vata na nomuni vakacegu. Yadra vei na bula sautu na Kalou. Me na divi vuni keimami na Kalou. Ka na dau sa me goodness and mercy shall follow us all the days of our life. Hallelujah, vata na Kalou. We will dwell in the house of the Lord. Hallelujah. We will be in your presence 24/7. Open heaven. Hallelujah. Praise and worship. Hallelujah. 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 Ena bula vinaka, na bula sautu, na bula vuavuai, na bula yaga na Kalou. Hallelujah. Ni vosa tiko ga vua. Hallelujah. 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 Vakalougatataki na bula vinaka kina. Ena yaca i Jisu, vakalougatataki na matavuvale. Vakalougatataki na National Freedom Fellowship. Hallelujah. Na yabaki vinaka sa tu vei keimami na Kalou. Na yabaki ni toso. Hallelujah. Na yabaki ni tubu. Na yabaki ni rawa ka na Kalou. Hallelujah. Keimami na qai na Kalou. Ena vosa kai vei kemuni na lagilagi. Hallelujah. Nomuni na koli ko vei keimami. Ena nomuni tamata ko Joni. Hallelujah. Lailai sobu ko koya. Lailai sobu ko koya. Keimami lailai sobu ko koya. Yes. Kakua ni laulai, kakua ni kune, kakua ni cavuti. Cavuti ga vei kemuni Jisu. Masu ka vakacacabo tiko na Kalou. Cava levu na nomuni cava Kalou. Hallelujah, me tiri keimami, me tiri keimami. Me keimami ubi kina edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Vakalougatataki na nomuni dra Jisu. Vakalougatataki tiko edaidai, ni qai tikotiko vakaturaga. Cava levu na tadola vei kina vei keimami. Hallelujah, na nomuni tikotiko vakaturaga. It is through the blood that we can access, hallelujah, the throne room today. Father, we thank you for the blessed Holy Spirit. Amen, amen, amen. Sa soli vei keda na noda lotu. Vakalougatataki keda na Turaga. E vaka tiko e dua na vanua me caka kina na veisau. Au sa vakamoce tale ga yani na live stream. Hallelujah. Qo i Newark, California. Sa mai cava na lotu. Au nuitaka ni o ni ciqoma na vosa ni Kalou. Hallelujah. Taura vakabibi na vosa ni Kalou. Ena macawa vinaka vei kemuni. Io. Macawa qo ni sa ciqoma na vosa ni Kalou. Na Kalou ena maroroi kemuni, na Kalou ena sotavi kemuni. Au sa vakamoce tiko yani, hallelujah, au sa vakamoce tiko yani ke. Vei kemuni kece na vakarorogo mai Merika, ka vaka na veiyasai vuravura mai Viti, na kena siga edai. Kevaka se bera mai na Turaga, na qai vei, da veiraici tale, da veirogoci tale. Ena macawa mai qo. Ni Kalou